Halo. Hmm. Tam butingi aje mangpili nukmani nok rok khamna ni klai kheba tam ni bagi obo hai pati mung pati ke sai khina gari. Pati mungkin hasil je nok pantong mani bo bini babu ni nogo tini mai khopsa salai nani ni phai tong mani asamayo hingke parao khopsa rugi tongo aro bo baksa nainani tonglayu murug lai a bisingo no atom sabani nok hot basa oi khami thangmani Mani rogle je nukungni mani rok tam mani rok obo mane khamka ba busugrang mani rok ni khamkana bo. bini kanmung sumung rok hingke je bini sago kanjak sumjak asunu marugo aboni bade manai rok hingke joto khambai jak Gabani yagulo tekaisa obo no sungmung je nok khamnani sikang kuno hor musungjak obo hai rok toro tong eba kuno chere rok ni yak rima baide eba kumuni borok da phai obo hai ke hor rimani klai khna abo kitche sai khna gari. nogole hot musung jak kwrui haikono atomsa ke hot bacha tangka di poro hot musungui mami rok sungui chai paijak tongo abo to hot theibai kana Ke abani yagulo je no phangni buti bobo haini bagi kham kana ba kuno obo hai walai jak sikang rogo obo haini bisingti da borok no kena nangmani klai kha abo obo hai rok khni da chongmani klai. kebo bai wala jak bo kwrui atomsa boni bono hot bacha mani kawai Aram sa bini bagi tabuk obo nung o je khamano rugui bobo hai kogrok ka sana ni musung je ata haste o tongnai TTLC hapang khajak eba haste naikol phang rok no nung tam rok sana ni musung o je pati mung ni rugui je tabuk mungsa no khungo krikha eba nok ni mani khamui thangmani yagulo tam rok kok ka sana musung haste hapang no. bo kosto khlai bondon naui nok khungsa tangi naja jamani 5 lakh moton tangka boni khorso je tak chik joratei bonu khung khawi choli tongmani je nok sanamani ike bondon kisti rok bo sui pai biako abon ang haste hapang no ang koyo bono daki ke kaisa nok ni bangai ব্যবস্থা খাইরে খাইকে জানাই Borok ni nukhungole khorok busuk tongmani eba tam rok samung tangi chalai mani klai. borong ni nukhungo hanke buina aro rabarok rawi chada jawo Nukungole khorok busuk tong chere rok ma busuk tong obo hai. cherai kerei borok nalai dorok kotal no bosor kaisa ang khata Pati mungni thaile tamo ongkha saikhna gari. pati mongni thayengkha edisi colony pochim dolongma subdivision ka amarpur Acha angka takuk nini sinimung kisari gari. ani sini mongkha ang jetak nok khamjakna bini takunu kalayo angbo ani sini mongkha manta joy tripura Belai no suno jorai mani bagi hambai te sanda kaham. পুরা গেছে এটা আমরা তো ইয়ার লিখে লইছি তারা ক্ষয়ক্ষতির পরিমাণ 5 লাখ টাকা দেখাইছে যাইব আজকাল তো জিনিসপত্রের দাম চাল টালও পুরা গেছে নগদ কিছু টাকাও বলে পুরা গেছে এটা ওখানে তারা কইল আর কি ঠিক আছে থ্যাংক ইউ